Khatna piangthak taktakte maw, Topa hoihna gen nuam, Pasian thu za nuam, Topa dia kalsuan nuam. Nihna, abundant life i cih. Piangthak ciang bek hi lo, tua sanga sang zaw a nungta laite maw. Khatna, a beh a phung a mite it mahmah hi ve. A tanaute. Nihna, a minam it ngiat ahi ve. Ei piangthak kici i unau, a midang ngiat lo i unau teng tawh zong i kilem theih nai kia level a lungkham muai mahmah. Ngaihsun pha mahmah phot ci ka. A kul hi mawk, ngaihsun ve. Joseph bang ngaihsun. A sanggamten dum sungah khiasuk zuak kei. Ei khawng khat bang hileh ka hauh ciang no teng peuhmah aw ci kei di ve maw. Amah bang a hauh ciang aw, kisuang peuhmah kei un ute sanggamte aw. Note a huh thei kik din Topan kei hih munah hong koih hi zaw hi ci. Pasian a nei taktak thuk taka kizomte maw. A piangthak mahmah thuk lut mahmah ten maw. A beh a phung it mahmah hi ve. Joseph bang a lawmte simmawh hi napi in aman tua teng huai kik, huh kik. Jacob bang hileh a upan thah sawm hi napi in galtai a lau lua kisa a zan tai kei hi napi in. Thupha tampi tak ngah tak ciang nuamsa tai ngei cih tawh mah lungkim lo, a ute kiang mah zuan kik, a pate kiang mah zuan kik. Pasian thu ah thuk lut taktakte maw. Lai Siangtho bang ci hiam cih leh, a kimu thei a sanggam a it lo khat in a kimu thei lo Pasian pen ka it hi, bang hang a ci thei ding hiam ci mawk ahi ve. Khatvei i kisitel mahmah ding a kisap a maw, ei Khristian a lamlam a piangthak mahmahte, khatvei ciang i midang ngiat lo i sanggamte tawh a kiho thei lo mi tam lua. Sanggamte kam khat khang a na san tua teng tawh kinuak in a kum bang a kiho nawn lo mi tam lua. Na nuntakna na kisitel mahmah in maw, na piangthak hi ciang abundant life a luangkhia dimlet nuntakna na nuntak le maw, na beh na phungte it mahmah ding na hi ve khatna. Halleluiah. Nihna maw, na minam it mahmah ding na hi ve. Lai Siangtho sungah en le hang maw, Pasian mi tata hi a minam it cih takah it. Mosi bang minam khat le Egypt khat a kilai muh tak ciang mah Topa ten hi napi in pai phei dingdeng a minam dang pa that vingving mawk ahi ve. Ei khawng khat dip bang hi leng el kha zen a gen di, gensa di bang maw. Na kaipipi mi khawng that hi maw ci kei di. Online khawng khah ziahziah di ve maw. Samuel bang hi leh siampi, biakna tau a siampi bawlbawl hi napi in, amah Saul a kinolh tak cianga Saul in ah a galte Topa in a vek a that mangin bangmah ciahpih kei na cih pen a ciahpih tak cianga Topa heh cianga Solomon, hih lai-a Samuel pen siampi hi napi in, siampi hanga tua kumpite aman a vek a a namsau tawh bantan phei mang ahi ve. Abundant life ah Topa in tonpih leh maw, khatna, na beh na phung na unau it mahmah ding hi teh. Nihna, na minam pen it mahmah ding hi teh. David te khawng Lai Siangtho sungah na en lecin maw, Pasian mi tengteng hi mawk a ve, minam it cih takah it. Topa in minam itna khaici zong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Khatveivei ciang ei pen i minam ki-it mel lo in tua khuvanga i kim i pam i vengte in ah hong nuaineh thei mawk ahi ve. Mite nainganzi sangpi a tun lai ei pawlkhat pen i min tawh buai lai. Ngaihsun ve, zi khawng nei ta, tangval ta, um heuhau in ah, ka min bang a le ci hemham le ci, na kiangah ten hai ta kei ci dih ve maw. Tua man i nuntakna maw, khatna maw, Pasian tawh i kizopna thuk mahmah le maw, abundant life ah i luang le maw, Topan i bei phung i sak ding. Mosi te, Samuel te, David te, Solomon te, Lai Siangtho sungah Pasian mite in a minam hut cih takah hut mah bangah Topan nang pen minam a dia Topan zang giat ding ahi ve. Halleluiah. Nang tungtawn a na minamte thupha ngah giat ding hi. Halleluiah. Nang tungtawn a i gam in thupha ngah giat ding hi. Halleluiah. Esita tungtawn in ah a gam mite suahtakna sihna ding pan suahtakna ngah mah bangah Topan na nuntakna tungtawn a minam dang, i mipite